Witajcie moi roztomili. Obiecałem wam, żeby dać takie filmiki ze mojego urlopu, który był tam na terenach Polesia i Litwy plus i tam jak zwiedzą roztomajte rejony. Dzisiaj wam coś powiem o Litwie, Litwinach. No mało kto wie, ale Litwiny też mieszkają w Polsce, szczególnie w takiej miejscowości Sejny. Kaj to widać, kaj jest konsulat litewski, kaj jest knajpa z jedzeniem litewskim, kaj idzie litewskich skosztować przysmaków. Jak tam będziecie, to poszukajcie konsulatu litewskiego i niedaleko przy nim jest knajpa. Restauracja, pardon, bo to ciężko nazwać knajpą. Nie, to restauracja, taką prawdziwie dobre jedzenie po litewsku. Pierwszy raz mi się zdarzyło, bo tam jedliśmy tam roztomajte te jedzenie, ale spróbował, że też świńskich uszów. No ja wiem, że niektóre powiedzą, że od wieprzka kuchole to się nadawają i no żeby tym psy futrować. Nieprawda. Jak coś jest dobrze przyrządzone, a kucharz ma smak, poradzi zrobić, to richtig jest to smaczne. Jeszcze do tego gryfnie przyrządzona potrawa, bo umiem to wizualnie zrobić tak, żeby to gryfnie wyglądało i gryfnie smakowało. Także jak się będziecie tam wybierać na Litwę, to do Sejnów też pojedźcie, bo co prawda to jest na terenie Polski, ale to trzeba też się tam w ten klimat idzie już zacząć. Potem byliśmy we Wilnie. No tak trzeba badać, że Wilno to bardziej polskie miasto jak litewskie. No tam pełno jest tych pamiątek po Mickiewiczu, Słowackim, bo nawet te współczesne tam ludzie, którzy jak Miłosz są znani, bo Litwini uważają ich za swoich i na polskojęzycznych. No tak samo jak my Ślązoki Eichendorfa uważamy, czy Hauptmana za Ślązoków, a to, że oni pisali po niemiecku, no to był taki czas, taki był klimat, no i musieli pisać tak, choć nie wiem, czy poradzili po śląsku. Wiem, że Hauptmann na pewno poradził po tym Niederschlesien, a Eichendorff być może też po śląsku poradził, bo jak tutaj mieszkał od Bajtla, to musiał się z miejscowymi autochtonami, którzy po śląsku gadali, jakoś dogadać, bo nie wszyscy zaroski musieli z nim gadać po niemiecku. Takoż i tam Poloki, które mieszkają, umiał po litewsku, a i dużo Litwinów poradzi po polsku. Byliśmy też w Trokach. Mało kto wie, ale tam czasami bywała stolica Rzeczypospolitej obojga narodów. Aha, muszę się jeszcze wrócić do Wilna. W Wilnie byliśmy na Rosie i tam jak widział pierwszy raz tak oficjalnie chyba pokazany, bo już o tym coś wiedział, herb Rzeczpospolitej Trojga Narodów. Nie powiem wam, o co tu idzie, poszukajcie się sami, na doktor Google wam na pewno pokaże, co to było, ta Rzeczpospolita Trojga Narodów i powiem no tak, jakby ta Rzeczpospolita Trojga Narodów przetrwała i by się stała takim richtig trwałą rzeczą, to Polska nie upadłaby. Znaczy Rzeczpospolita obojga narodów by nie upadła, jakby przekształciła się w Rzeczpospolita Trojga Narodów. No ale kto tam mieszał, to mieszał i tak namieszał, że Polska się straciła, bo Polakom się wydawało, że oni mogą wszystko mieć w nosie, że oni są najważniejsi. A tak do końca nie jest. I to jest, o tym się idzie najlepiej dowiedzieć, jak się wiedzie za granicę, zum Beispiel do Wilna. No potem pojechaliśmy do Troków. Tam też bywa ta Rzeczpospolita, ta stolica, bo wiecie, mało kto wie, ale stolica
takiego państwa jak Rzeczpospolita obojga narodów była tam, kaj był akurat król. I to tak było, jak nie było jeszcze Rzeczpospolitej obojga narodów i no była Polska, jak nie było jeszcze królu Jagieły, to tam była stolica państwa polskiego, kaj był król w tym danym czasie. To nie było tak jak teraz, że stolica jest dokładnie tam a tam i to trzeba jakieś akty, nie akty i tak dalej, i tak dalej. Bo historia trzeba patrzeć nie przez pryzmat dzisiejszych, i no przez to jak to wtedy było. A to się nie da tak einfach zrobić. No ale teraz jak już my są na tej Litwie, to powiem, na tej Litwie my też tam byli u tych Karaimów, tam gryfno kuchnia karaimsko, już chyba o Karaimach, że godą. Naprawdę werci się tam spróbować kuchni karaimskiej i no, żeby była tak, żeby była szykowana na miejscu, żeby była szykowana na świeżo, a nie tam jakieś erzace, które się podszywają pod te jedzenie. Kuchnia litewsko no, jest niezła, ale jak już my byli na tej Litwie, to byliśmy też w takiej miejscowości, co się nazywa Druskierniki. I tam muszę wam powiedzieć, wleźliśmy do knajpy azerskiej, żeby zjeść coś ekstra, co takiego już nie było, jak żeby próbowali tak kuchnia litewsko, próbowaliśmy karaimsko, no to też spróbowaliśmy jakiejś orientalnej kuchni, która, muszę przyznać, była i oryginalna, i szmek good, jak go dałem Niemcom. Choć ciekawie podane, bo tam też pora potrawmy popróbowali. Bo wiecie, to tak robię z moją, że my kupujemy, zamawiamy dwie różne potrawy, dwa różne obiady. Połowa obiadu każdy z nas zjada, a potem się mienimy talerzami, żeby sprawdzić, jak ta druga rzecz smakuje. I nigdy na tym źle nie wyłażymy, bo zawsze dowiadujemy się o różnych smakach, o rozmaitym jedzeniu. W tych druskiernikach, czekajcie, no sam się tak ściuga wziął. Aha, w tych druskiernikach też my widzieli tam, że tam są mniejszości rosyjskie, ale jest też mniejszość polska, choć ta polska jest nie tak liczna. No, jest kościół polski, jest cerkiew rosyjsko, jest kościół po polsku i po litewsku, taki katolicki, bo w tej chwili większość Litwinów to są katoliki, a polską mniejszość tam też raczej jest katolicko. W każdym bądź razie uzdrowisko jest gryfne, jest tam ciekawe przygotowane, ludzie tam, jest dużo turystów, Niemen przepływo, idzie się troszeczkę podreperować zdrowie na tamtejszych wodach, no i pooglądać architektura. I gryfno fontanna tam mają, kaj wedle tego jako muzyka zamówi, tak fontanna puszcza woda i światło takie. I to jest ciekawe, że ja w Polsce takich nie widział, a to jest bardzo proste takie, żeby zrobić. No, szkoda, że trzeba jechać za granicę, żeby jakieś ciekawe rzeczy pooglądać, ale z drugiej strony, jakby nie wszystko było we Polsce, to po co by mieli jakaś indziej, wszędzie są gryfne miejsca. No dobra, to już zaś następnym razem wam coś większego powiem, bo to jeszcze dużo takich ciekawych miejsc my trafili. No to do już zaś z Pomboczkiem.